Acu ara nexdem mi ara nruḥ ɣer igenni? Aṭas ttɣilin d akken ad neqqim ɣef leɛruc, ad nesteɛfu, ad nsenned u ad xedmen fell-aɣ, neɣ ad nɣenni u ad necnu. S tidet, mi ara nettxemmim ɣef annect-agi s tmuɣli-agi, yezmer ad nḥulfu d akken deg igenni d smaṭa. Lameɛna igenni mačči d wagi. Di Tira Iqedsen yura win ara iṣebren ad yeḥkem yid-s deg igenni. Yura daɣen, Sidi Ṛebbi ad d-ibeggen lɛaḍima-s di tmezgida i leǧnas merra, si lǧil ɣer lǧil, s ttawil n wid yumnen. Deg igenwan, nesɛa aṭas n ccɣel meqqren ara nexdem. Ad nemlek yid-s, ad neḥkem akked Yillu ɣef txelqit-ines merra. Ilaq ad nili d wid ittmettilen Illu di ddunit. Iwakken ad t-nmettel di ddunit-agi, u ad neḥkem di tgelda n Ṛebbi, ilaq ad nelmed amek ara nḍuɛ nekni i Sidi Ṛebbi. Tudert-nneɣ di lqaɛa-agi d tagnit meqqren, ideg ara nderreb iman-nneɣ amek ara nḍuɛ i Sidi Ṛebbi. Adem yettunefk-as leḥkem s lkil n ṭṭaɛa-ines i win yellan sennig-s. Nuḥwaǧ ad nelmed amek ara nḍuɛ Sidi Ṛebbi akteṛ, iwakken ad nizmir ad neḥkem yid-s. Ih, d wagi ara yilin d nnṣib-nneɣ deg igenwan. Dagi di lqaɛa, ccɣel-nneɣ amenzu d abeggen n lɛaḍima n Sidi Ṛebbi i wid i d aɣ-d-yezzin. Deg igenwan ad nesnekmal ayagi s wudem ifazen. Ad nessewṣel ad nwali lɛaḍima n Ṛebbi, ṣṣifat n Ṛebbi, tazmert n Ṛebbi, di tfekkiwin tijdidin akked umekkan ajdid, s wudem ifazen. Simmal nettderrib iman-nneɣ akteṛ iwakken ad d-nbeggen lɛaḍima n Yillu i wid i d aɣ-d-yezzin dagi, simmal yettnerni umkan-nneɣ deg igenni. Akken i d-yenna Buṭrus di tebṛat-ines tamezwarut, ixef amezwaru, ad wen-d-yettunefk unekcum wessiɛen ɣer tgelda n Yillu. Ad neḥkem yid-s akteṛ, u ad d-nbeggen lɛaḍima-s akteṛ, s wazal-nni swayes i t-nettḍuɛu dagi, d wamek i d-nettbeggin ṣṣifat n Yillu i wid i d aɣ-d-yezzin.